Lu lagi ngapain, Dul? Wak Aji, lagi mutolaah, Wak. Mutolaah itu apaan, Dul? Mutolaah itu ngulang-ngulang pelajaran, Wak. Ngulang-ngulang pelajaran. Perasaan tadi gua ngedengernya lu nyanyi-nyanyi. Emang begitu, Wak. Di tempat aye belajar, ulang-ulang pelajarannya dengan cara dinyanyiin, Wak. Enak banget ya bocah sekarang mau belajarnya ya. Waktu gua mau dulu belajar seringnya disuruh berdiri, disetrap, disuruh push up, disuruh lari kalau belum muntah belum boleh berhenti. Habis itu dipukulin dah muka kita. Lah, kok bisa, Wak? Emang Wak Aji dulu sekolahnya di mana? Di sasana tinju. Ya, pantes.